Hello, guys, tuning na katoh kit tai ma ho toh. Ka ve jeng uvin. Boulder fencing ga bol hi. Tua natoh kipan in, anom e, anom e, sat lheh vangin. Kilal mama jeng e. Aga bol hi tuning ka jil chau tai. Guys, ka ve langa jong. Langa kutu bom pa to ahi. Langa. Sopi Binod. Super hero ahi ama ho. Sopi Binod ahi an. Ta masala kihal kit ahi so. Ta kiche kit in cement nang tabang bou kimang kit ahi. Laiya ho, jirpo la ho. Pahet hi in. A ka tou jeng u hi ka lal val val ni sa sat dan dan chu. Jing ni so em ho jeng song ka ne ji ti ham. Te long ham, ba long ham, kai pui, ti ham ti. Chi ka ne ji ve ti in ka loi hon. Chi ka ne ji ti ve ka loi hon, chi, chi, chi. Chi ka ne ji ve ti ka loi hon. A tui a tui he ti vin, a sa to. Bal, a sa to nga te kho no tui a ti ve. Chu, reader pu he ta sangkhol san a pa ho. Ka YouTube na ve, ka YouTube channel ve ho jouse. Chu ma ho gollhang hoi ta kije te ne. Cement kam them a them thei. Cha contact nen bol ding thei ve. Contact number ahi. Cement natoh ding nei uva le ama ho hi ni contact non le na ve thei u hin. Nikho tha hi on le mistri chu 500 bou kila, 700 bou kila hi. Jugali 500 kila hi. Ma, kalka e ya, mo ki sel le le hi. Kalka e ya. Nasa sat dan dan chu ga ve jeng uvo. Tabang la na kitong he, guys. Ahi le um jeng ahi sat dan dan chu. Ti hu jeng in nasa sat dan dan chu ve jeng uvo. Ta hei kho em sel jeng ahi. Ta thing kah la ho a kijep ahi.